Nyob zoo os tus muam. Npe hu li cas na los? Yaj Mim, xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj. Nyob lub zog twg tuaj? Nyob hauv Nus Hais no. Xaum Nus Hais yom, ntxim hlub tshaj plaws na. Koj puas siv lej xov tooj thiab lej WhatsApp los yog Face tej ntawd? Lej xov tooj li cas? Face ne? Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau na cov hluas nkauj Hmoob Nus Hais na, cov phooj ywg nyob sab teb chaws Amelikas, Fab Kis, Australia na, nej saib na, cov no tsis tau muaj tug, tseem yog cov ntxhais kawm nyob hauv mab has vib thib nyas lais Doos Nrauj xwb, cov no na kawm siab siab los tag zog na. Lawv los no ces cov hluas nraug dog dig lawv kuj tsis tshua xav kab tham lawm thiab yom, vim rau qhov lawv kawm siab heev los mus lawm yom. Tus no yog ib tug ntxhais txim txiaj tshaj plaws na, tshaj lij nyob hauv Nus Hais no na, tus no na siab siab thiab nws ntxim hlub tshaj plaws na. Leej twg xav toob kas ua nyab ces tim tuaj tau na. Ua tsaug na, ua tsaug na Yaj Mim. Hnub no yog hnub thib ob na, tij laug yog rov qab coj nej tuaj saib cov hluas nkauj pov pob rau hnub thib ob ntawm no na. Ib pliag tij laug yuav pais noog npawb xov tooj rau nej na. Zoo nkauj kawg kiag na, cov phooj ywg sawv daws yom. Sawv daws saib na, ib pliag tij laug yuav mus noog npawb xov tooj hab puas laib na. Zoo nkauj tshaj plaws li, rau tib co siab siab xwb na, cov no no ntxim hlub tshaj plaws na. Ib pliag no kuv yuav mus noog npawb xov tooj thiab noog Face cov phooj ywg sawv daws yom. Ces cov no yog cov tub hluas na, lom zem kawg nkaus na, muaj coob li qhov nej pom ntawm no lawm. Tej zaum hnub no yuav coob na. Nag hmo aib kuj tuaj thaij me ntsis lawm yom, tab sis kuj tshuav cov uas hnub no tsis tau tuaj thaij na. Cov no los yeej zoo tshaj plaws, cov no nyob sab tom no na, lawv pov ua ob peb cug yom. Ib me pliag no kuv mam mus noog lej xov tooj thiab lej npawb Face los yog Face rau nej, WhatsApp thiab rau nej na. Coob tshaj plaws na, hnub no tej zaum coob thiab tag kis coob na. Mas saib na. Cov ntxim hlub xwb na, saib zoo zoo na, cov phooj ywg sawv daws yom. Ib me pliag no kuv mam mus noog lawv cov lej xov tooj rau nej na. Kuv tsis paub tias lawv puas kam qhia tab sis tus twg qhia peb kuj tau na. Saib zoo zoo na, hnub no hnub thib ob yog uas tij laug rov qab tuaj thaij cov hluas nkauj tuaj txhua txhua qhov chaw tuaj rau hauv Noom Hais no na. Saib na, qhov no tod coob tag zog na. Hais, tus muam, koj puas kam qhia koj lub npe rau peb los? Maiv Tswb los? Xeem dab tsi os? Xeem Yaj. Nyob lub zog twg tuaj? Nyob Noom Hais los? Ua cas tij laug tsis kheev pom hluas nkauj Hmoob Noom Hais zoo nkauj li no li ne? Ntxim hlub kawg nkaus lawm. Puas kam qhia lej xov tooj thiab lej WhatsApp rau peb os los? Tsis muaj xov tooj li. Muaj tus hlub lawm tsis kam qhia pob? Tsis muaj los? Zoo siab na, ua tsaug ntau ntau na. Hais nyob zoo tus muam. Npe hu li cas puas kam qhia tij laug na los? Maiv los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yooj. Nyob lub zog twg tuaj na? Noo Hais thiab xwb. Tij laug tsis kheev pom na, puas kam qhia lej xav tooj rau tij laug los? Tsis muaj li, feev na. Kuj lam qhia rau peb, peb muab tso hauv YouTube, muaj cov kwv tij neej tsa nyob sab tim ub tau paub nej mas los. Muaj tus qhaib zoo lawm na, tej zaum nws tsis kam qhia xwb na. Ua tsaug ntau ntau na. Hais nyob zoo os. Ntxim hlub kawg nkaus na, hluas nkauj Hmoob na, ntxim hlub na, tus no ntxim hlub tshaj plaws thiab na. Lub npe hu li cas los? Los xeem Hmoob dab tsi os? Thov txim na yom, tij laug thaij tso me ntsis rau hauv YouTube, muaj cov phwj tau tiv tas saib nej na. Puas kam qhia lej xov tooj rau aib os los? Hais kom ntsov zog na. Mas qhia tau kawg na, mas qhia los. Ntxim hlub tshaj plaws na, tus no ib tug tshaj lij kawg nkaus thiab na. Kuv yuav thaij rau hauv nws lub sab ko taw, rau nws lub cev na, nws cev yias txias li no na, nej xaiv nyab na. Hais kawg nkaus na, cov hluas nkauj Hmoob, koj kuj nyob Noo Hais thiab xwb los? Ntxim hlub kawg nkaus. 54461838 uas yog. Ok, Facebook neb tso npe li cas? Hais li cas no, hais dua ib lwm seb. Mob xwb tsis tuag. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau, tab kaum koj lub sij hawm na tus muam na. Cov phwj na, nej saib na, ntxim hlub tshaj plaws na, kuv yuav xam phaj cov hluas nkauj no ib tug ib tug rau tom ub na. Muaj tej tug twb yog lawv tsis kam qhia peb thiab yom. Tab sis tsis ua li cas, peb thaij tso rau hauv YouTube sawv daws tau saib ua dab muag cia na. Tsam nws yuav txiv lawm ces yus xav xav saib los yus ho ntaus los saib thaum yus tseem hluas hluas na. Hais, nyob zoo tus muam. Zoo siab tau sib ntsib os. Xav nrog npe me ntsis puas kam qhia aib na? Los lub npe hu li cas? Maiv Yaj, nyob lub zos twg tuaj? Xim Vias Lais los? Xeem dab tsi os? Xeem Yaj los? Zoo nkauj ntxim hlub tshaj plaws na, kab liag tom txij nkawm xwb na cov hluas na. Peb cov Hmoob nyob thoob ntuj na, nej xaiv nyab na, nej saib zoo zoo na. Hluas nkauj teb chaws Noo Hais tsis rog dig lawm na, tshaj lij tshaj plaws. Koj puas kam qhia lej xov tooj thiab lej WhatsApp los yog tus Face rau peb na los? Maiv Vaj Yaj, lej xov tooj ne? WhatsApp los tau. Zoo kawg nkaus lawm na, ua tsaug ntau ntau na. Ntxim hlub kawg nkaus na, tus twg los yeej ntxim hlub tag nrho na. Tsis yog rog dig na. No yog tib co ntxhais tawm 2020, cov tub tawm no los yeej tuaj kev deb tuaj yom, tej zaum muaj tej tug kuj nyob no lawv tib co tub kawm zoo nraug los xwb na. Hais nyob zoo tus muam. Tij laug thov thaij me ntsis movie tso hauv YouTube peb sawv daws tiv tam ua si saib ua si lom zem na. Thov noog tias lub npe hu li cas puas kam qhia aib os? Maiv los xeem dab tsi os? Tuaj lub zog twg tuaj? Nyob Noo Hais. Cas lawv los nrhiav Noo Hais tsis pom ne? Pom los? Pom xwb xwb li los? Puas kam qhia npawb xov tooj thiab Face rau peb os? Thov qhia tus lej xov tooj yog tsam muaj cov phooj ywg nyob teb chaws Amelikas lawv ho xav tiv tas nej thiab na. Ua zoo nkauj tshaj plaws na, tus ntxhais Hmoob Vaj no yog ib tug ntxim hlub na. Sawv daws saib zoo zoo na. Kuj yog ib tug eej nyob Nab Hov tshaj plaws thiab na, tus no na nyob rau hauv Noo Nais Nab Hov no na. Koj qhia koj tus lej xov tooj kom zoo zoo rau aib saib. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau mas, tsaug ntau ntau. Hais nyob zoo tus muam, saib tom no. Puas kam qhia npe rau tij laug na? Nub xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Tsab los? Koj ib txwm nyob hauv Noo Nais no los koj nyob kev deb tuaj? Ib txwm nyob hauv Noo Nais no los? Puas tau muaj tus hlub zoo os? Kuj muaj thiab los? Yog muaj lawm no puas kam qhia lej xov tooj rau peb ne yom? Los fev ne puas muaj? Muaj qhia fev me ntsis rau peb yom? Nub Ci Tsab, ua tsaug na, ua tsaug ntau ntau na. Ntxim hlub kawg nkaus na, tus Nub Ci Tsab no tsis los dig tab sis nws muaj tus hlub zoo lawm yom, tsis ua li cas. Peb mam li tiv tas dua lwm tus thiab na. Hais nyob zoo hluas nkauj, hluas nkauj Hmoob ntxim hlub Noo Nais. Nyob zoo, thov nug koj lub npe koj puas kam qhia aib os? Kam los? Npe hu li cas? Lias los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Ok, puas muaj lej xov tooj thiab lej WhatsApp los yog Facebook tej ntawd pab qhia rau? Thov qhia rau tij laug seb. Facebook ne? Nab Phwb yom. Koj ib txwm nyob Noo Nais no los koj nyob kev deb tuaj? Ib txwm nyob Noo Nais los? Ua tsaug ntau ntau na. Nej saib na, tib co ntxim ntxim hlub xwb na. Tus tom ntej no puas kam qhia npe rau aib na? Laib los? Ua tus no los yeej ntxim hlub tib yam nkaus thiab na. Nyias muaj nyias qhov ntxim hlub na. Npe hu li cas na los tus muam? Xeem dab tsi na? Xeem Hmoob Yaj. Koj ib txwm nyob Noo Nais los koj nyob kev deb tuaj? Puas kam qhia lej WhatsApp los yog lej xov tooj Face tej rau tij laug los? Tus twg los tau, tsuas yog tus hu laib koj xwb mas. Facebook ne? Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau tab kaum nej lub sij hawm na cov hluas sawv daws. Cov tub cov ntxhais tib co ntxhais kawm siab siab los na, lawv los koom rau hauv tsiab peb caug ntawm no na. Kuv yuav thaij muab me ntsis cov hluas nkauj zoo nkauj nyob hauv Noo Nais no tso rau peb cov phooj ywg nyob hauv YouTube los yog Facebook tau tiv tam saib na yom. Nyob zoo na cov muam na, tij laug thaij mej tso me ntsis hauv YouTube na, txhob xav li cas na. Zoo nkauj zoo nkauj kawg na, hluas nkauj Hmoob Noo Nais na, tej co kuj nyob Noo Nais, tej co kuj nyob kev deb tuaj yom. Tib co ntxim ntxim hlub xwb na. Ib pliag tij laug mam mus thov lej xov tooj rau nej seb puas laib na. Tsis paub tias lawv puas kam qhia na yom. Sab tom no lawv yeej tseem coob kawg nkaus na, coob tag zog na hnub no na, hnub no hnub thib ob rau hnub no lawm. Tseem tshuav cov tuaj kev deb tuaj tsis tau tuaj txog thiab na. Kuv yuav thaij uas luam luam tag nrho txhua txhua tug rau nej yom. Yog muaj tej tug kuv kuj yuav tsis kam mus muab lej xov tooj rau nej thiab. Txawm li cas los kav liam, peb tau li cas peb saib li ntawd na cov phooj ywg tiv tam hauv YouTube sawv daws sib cog tuaj comment rau peb sawv daws thiab na. Peb thaij rau cov phooj ywg sawv daws tau saib hais tias noj peb caug nyob sab Noo Nais zoo li cas yom, xyoo 2019 rau 2020 no na. Thov txim os, thov txim sij hawm tiag. Hais, nyob zoo os tus muam, puas kam qhia npe rau tij laug? Tau los? Ua tsaug ntau ntau na, koj lub npe hu li cas na? Los xeem dab tsi os? Xeem Vaj. Nyob lub zog twg tuaj? Nas Nas, Nas Kas los? Xaum Nas Kas. Hnub no ceb cov xaum Nas Kas zoo nkauj tshaj plaws na, no mas tuaj peb tus zoo nkauj tshaj plaws li yog hnub no tej zaum kuv yuav nrhiav thaij kom tau na. Zoo nkauj tshaj plaws na, kuv mam li thov lej xov tooj thiab lej WhatsApp pub rau nej yom, los yog Facebook. Koj puas siv xov tooj os tus muam? Thov qhia me me rau tij laug seb. Tus koj hu laib koj txhua txhua vib nas this os. Lej Face ne, hauv Facebook ne koj siv tsoo npe li cas? Los, ua tsaug ntau ntau na. Kuv yuav thaij me ntsis tso hauv nws lub cev rau nej saib thiab nws sexy npaum li cas yog. Sab li na, hluas nkauj Hmoob Nas Kas na, tuaj ob peb tug rau hauv no lawm na, ib pliag kuv mam mus nrhiav thaij rau nej na. Sab li tshaj plaws na. Ua tsaug ntau ntau na. Kuv yuav thaij luam luam yom, muaj tej tus lawv muaj tus hlub zoo lawm ces peb kuj tsis kam mus hais thiab na. Peb tug pem no nyob nws puas kam qhia kuv na. Hais nyob zoo tus muam, puas kam qhia npe rau tij laug xwb os? Tau los, nyob lub zos twg tuaj na? Nas Kas los? Xaum Nas Kas yog tuaj coob tag zog na. Tej zaum tsis tau pais tsev os? Nrog peb koom ib chim tij laug Pawg tis loj tod los nrog peb haus npias si tod na. Koj lub npe hu li cas na, puas kam qhia aib os? Paj xeem dab tsi os? Xeem Vaj los? Ua peb cov kwv tij Hmoob Vaj coob kawg. Tij laug Hmoob Vaj thiab na. Qhia lej xov tooj rau tij laug yom, tij laug muab tso rau hauv YouTube me ntsis seb puas muaj tej tus hlub xav los saib nej os los? Tsis muaj lej xov tooj los? Face neb sau li cas? Facebook koj tso lub npe li cas, puas siv Face os? Tsis muaj. Tsis ua li cas na, tej zaum tus no nws muaj tus hlub zoo lawm yog nws tsis tshua kam qhia, tsis ua li cas na. Thov txim ntau ntau. Tus txuas ntxiv thib ob tom no puas kam qhia npe tij laug na? Nyob zoo na, nyob zoo, nyob zoo peb cov muam yom. Nyob zoo xyoo tshiab na. Npe hu li cas na? Nqees los? Xeem dab tsi os? Xeem Thoj. Nyob lub zos twg tuaj? Nas Kas, xaum Nas Kas yog moos Xab Nab Qas. Ntxim hlub tiag tiag na, tus twg los ntxim hlub na, cov tuaj sab tod tuaj na yom. Zoo siab nej tuaj koom peb na, koj puas kam qhia lej xov tooj me ntsis tso aib yom? Muaj Face los? Face qhia me ntsis tso aib saib. Kaj Siab los? Ntau li ntawd tias yeej pom puas yog? Zoo siab tij laug mam li mus kom cov phooj ywg mus tiv tas nej na. Tus tau pas no puas kam qhia npe rau aib na? Ntxim hlub kawg nkaus na, koj muab Nas Kas no saib na, twb cov nav tsho daj no na. Ntxim hlub na, kab no na. Lub npe hu li cas? Ntshiab los? Xeem dab tsi os? Xeem Thoj. Zoo nkauj kawg, puas kam qhia lej xov tooj rau aib os los? Qhia los qhia kom ntsov zog na, cov phooj ywg thiaj tiv tas tau nej na. Zoo kawg nkaus na. Kuv yuav thov thaij me ntsis hauv nej lub cev me ntsis thiab na yom, lawv xav paub tias lab dab siab li cas thiab. Ntxim hlub na, tib co sexy na, hluas nkauj Hmoob Nas Kas na. Ntxim hlub tag zog na. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau nej peb tug muam na. Ib tsoom saib sawv daws na yom, xws li kws hnub thib ob kuj coob npaum li no lawm. Coob tag zog na, hnub no kuj yog ib hnub uas cov tuaj kev deb tuaj tag nrho rau hauv Noog Hais no lawm na. Cov phooj ywg na, kuv yuav thaij luam luam li no txiav rau cov phooj ywg ib tsoom sawv daws tau saib tau pom hais tias nyob noj peb caug nyob Noog Hais hais coob thiab hais zoo li cas yom. Txhua txhua lub xyoo kuj thaij tsis tshua laj iaj tsis muaj koob zoo na, tab sis xyoo no kuj thwm hais tias yuav thaij tso rau txiav txim siab thaij tso rau hauv YouTube rau peb cov phooj ywg tau tiv tas na. Kuv yuav mus thaij tus ntoo lub mom liab liab pem no saib nws puas kam qhia na yom. Aib, nyob zoo tus muam, puas kam qhia npe rau tij laug na los? Thov txim na. Koj lub npe hu li cas na? Paj Kub, xeem dab tsi os? Nyob lub zos twg tuaj na? Hauv zos no ces tij laug tsis tau pom dua li ne. Zoo nkauj tshaj plaws na, tus no zoo nkauj heev na, nej saib zoo zoo na cov phooj ywg na. Puas kam qhia uas lej xov tooj thiab Face tej rau tij laug na los? Thov qhia kom ncaj ncaj saib puas muaj cov phooj ywg nyob kev deb tim ub los tiv tas nej na. Lej xov tooj li cas los? Facebook ne? Nkauj Ntsuag Lub Neej. Tab lais kawg na, lub npe haib kawg na, lub npe Face na. Ntxim hlub kawg na, kuv yuav thaij rau lub cev me ntsis yom. Yog nws muaj lab dav siab li cas rau nej pom thiab yom. Ntxim hlub na, ntxim hlub tas tus li na. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau na. Cov phooj ywg na, tam sim no kuv los txog rau sab nram no na, kuv los xam phaj cov no saib lawv puas kam qhia npe rau peb na. Tiv tas zoo zoo na. Kuv yuav noog ua ntej tus sia daim sev ntsuab ntsuab ntawm no yom. Kuv tsis paub tias lawv puas yuav qhia los tsis qhia na cov phooj ywg. Yog tias lawv qhia ces peb mam li tiv tas txhua txhua tus na cov phooj ywg thoob ntuj yom, peb cov kwv tij Hmoob nyob thoob ntuj na. Ua ntej kuv yuav noog tus no yom. Hais nyob zoo tus muam, puas kam qhia npe tij laug? Tij laug yuav muab tso me ntsis rau hauv YouTube rau cov phooj ywg tau tiv tas nej no yom. Npe hu li cas na? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Thoj nyob lub zog twg tuaj? Ha? Kav Xim los? Hluas nkauj Muaj Kav Xim tuaj koom peb na, zoo siab tshaj plaws na tus no na, ib tug ntxim hlub tshaj plaws na. Thov thaij me me rau hauv ko taw kuv mam li los muab npua xov tooj dua na. Nej saib hluas nkauj Hmoob Kav Xim tuaj deb mus no tseem tuaj huaj peb thiab na. Tus no siab na, tus no muaj lab dav siab na, tus no na ib tug sexy na. Qhia lej xov tooj rau tij laug thiab Face rau tij laug puas tau na? Qhia kom yog yog na. 0205994 puas tsawg? Los, ua tsaug ntau ntau na, ntxim hlub tshaj plaws na. Tuaj puas tau laib tus hlub li? Tsis tau los? Tij laug nrhiav ib tug hlub rau koj, koj puas kam mas? Kam los? Ua tsaug ntau ntau na, tij laug mam nrhiav ib tug rau koj na. Ua ntej no kuv mus noog tus tom ntej saib puas kam qhia na, tus tom no mas ntxim tsiv tsawv thiab na, tsis paub tias puas qhia na. Hais nyob zoo hluas nkauj Hmoob Noog Hais. Ua tus no ntxim hlub kawg na, plhu kheej lam xwb na. Cov phooj ywg na, thov txim ntau ntau na, sawv daws na, pov pob na. Koj puas kam qhia npe tij laug na? Lub npe hu li cas na? Paj xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj los? Puas tau muaj tus hlub na? Qhia ncaj ncaj na. Koj ib txwm nyob Noog Hais no los? Tus no ntxim hlub kawg nkaus na, plhu kheej lam xwb na cov phooj ywg na. Kuv yuav thov lej xov tooj rau nej na. Koj tus xov tooj li cas na, puas kam qhia aib os? Tsis muaj li. Facebook ne? Qhia Facebook rau aib saib. Ha? Nkauj Hmoob Xwb los? Ntaus tsis pom ces yuav ua li cas no, ntaus yuav tsum pom xwb as. Kuv mam thaij rau nws lub cev na, nej saib na, nws sexy npaum li cas na. Ntxim hlub na. Ntxim hlub tiag tiag na. Siab na, tus no muaj lab dav siab ib yam tus xiav xiav tom no ib nyuag qig yog me me xwb na. Ua tsaug na, ua tsaug ntau ntau na. Yog kuv yuav thaij cov sab ntawm kuv nraub qaum me ntsis thiab na. Hais nyob zoo, nyob zoo tus muam. Puas tau muaj hluas nraug? Tsis tau li los? Puas kam qhia npe tij laug? Maiv los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj los? Puas siv xov tooj os? Facebook puas muaj? Tsis muaj Facebook lawm los? Tej yog nws muaj tus hlub lawm nws tsis kam qhia na tus no na. Nws nyob lub zos Noog Hais hab yom. Kuv thaij tus nav tsho xav xav tom no nws puas qhia na. Hais nyob zoo os. Puas kam qhia npe rau tij laug? Npe hu li cas? Puas tau muaj tus hlub na? Puas kam qhia lej xov tooj thiab Facebook rau aib os? Hais los rau aib saib lej xov tooj cas? Ha? Los? Zoo siab zoo siab. Tus tom no na, tus tom no muaj caij yam Meskas lawm, tej zaum nws txiv Meskas me ntsis na. Xiab Meskas na, tom no na, ntxim hlub na. Puas kam qhia npe rau aib os? Kam los? Npe hu li cas? Kab los? Xeem dab tsi os? Xeem Thoj. Puas yog xeem Thoj mas? Nyob lub zos twg tuaj na? Kav Xim los? Lawv tuaj nrhiav Kav Xim puas laib koj mas? Zoo kawg, puas kam qhia lej xov tooj na? Tsis muaj los? Facebook ne? Qhia me ntsis rau no rau ab saib yom. Los, ua tsaug ntau ntau na. Nej saib na, cov hluas nkauj ntshai thaij duab yom, tsis ua li cas. Kuv mus nug tus no thiab nws puas qhia na, nws ntshai kawg. Nyob zoo tus muam, puas kam qhia npe rau aib na? Laib los? Tus nus txim hlub tshaj plaws na, koj nyob lub zos twg tuaj? Nyob ntawm no los? Npe hu li cas na? Maiv los? Xeem dab tsi os? Xeem Yaj. Koj puas muaj lej xov tooj thiab lej WhatsApp tej ntawd na, puas kam qhia aib los yog Facebook? Qhia zoo zoo rau aib na, aib yuav muab tso YouTube rau seb puas muaj cov phooj ywg tiv tam nej os los? Qhia kom yog yog. Zoo nkauj tshaj plaws na, tus no hluas nkauj Phoos Xis Vib Lais na, nej saib na. Facebook ne siv li cas? Vwj Yaj los? Zoo tshaj plaws li. Nej saib na, kuv yuav thaij rau yav nws lub cev saib nws muaj lab dav siab li cas na, thiab nws sexy li cas na, cov phooj ywg txhua tus yog. Luag ntxhi xwb na, tus no na, tsis dog dig na. Ntxim hlub heev na, hluas nkauj Hmoob Phoos Xis Vib Lais na. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau na. Nej cov phooj ywg na, nej saib na yog hluas nkauj Hmoob na, ntxim hlub na, peb tus no kuv mus nug saib lawv puas kam qhia npe rau kuv na yog. Kuv nug tus nav tsho xiav xiav pem no ua ntej na. Hais nyob zoo tus muam, puas kam qhia npe rau aib os los? Tus no haib tshaj plaws na, tus no na, nej saib na, tshaj li tshaj plaws na, tus no na. Peb cov phooj ywg nyob thoob plaws qab ntuj na, nej saib zoo zoo cov hluas nkauj Hmoob zoo nkauj na yog. Lub npe hu li cas na los? Ntxawm los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj los? Yog tij laug peb cov muam thiab yog. Nyob lub zos twg tuaj na? Nab Laub los? Nab Laub tij laug tsis khaws pom li yog. Peb cov muam haib kawg na, puas kam qhia lej xov tooj me ntsis rau hauv no yog? Facebook ne tau li cas na? Nkauj Nag Vaj los? Suab Nag Vaj yog. Tej zaum cov phooj ywg ntau li ntawd yuav ntsib koj thiab yog. Ua tsaug ntau ntau na, kuv yuav thaij me ntsis rau hauv nws lub cev na yog. Siab npaum li no na, nej pom na, cov phooj ywg thoob ntuj na. Siab na, tus no ib tug hluas nkauj muaj lab dav tshaj plaws na, tus no na, ntxim hlub tshaj plaws, nej xav toob kas ces los nrhiav nyob rau lub teb chaws Nab Laub na, tus no. Kuv mus peb tug nram no saib puas kam qhia npe na yog, muaj tej tug muaj tus hlub nws tsis kam qhia na. Hais, nyob zoo, puas kam qhia npe rau aib na? No, ntxim hlub tshaj plaws na yog. Npe hu li cas na? Kaj Siab los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj thiab. Tuaj sab teb chaws twg tuaj? Nab Laub thiab, xaum Nab Laub. Twb cov zoo zoo nkauj ntxim ntxim hlub xwb na. Saib nej kuv thaij rau hauv cev na. Puas tab tsis tau qhia lej xov tooj, yog rov qab los qhia lej xov tooj rau aib ib teg. Facebook neb siv mus li cas na? Kaj Siab Vaj los? Ua tsaug ntau ntau na tus muam na, ua tsaug ntau ntau na. Peb muab tso rau YouTube cov phooj ywg sawv daws tau tiv tam na. Ntxim hlub kawg nkaus na. Thaij li no xwb yog tej zaum ib pliag kuv mus pom tej tug zoo dua, zoo ib yam li cov no kuv mam thaij rov qab los nej saib na. Cov phooj ywg sawv daws na, hnub no txwm tias hnub vas thib 1 koom poob rau lub 1 hlis ntuj xyoo 2026 rau hnub no na, cov kwv tij phooj ywg, hnub no yog hnub thib peb lawm yom. Kuv rov qab tuaj thaij cov hluas nkauj nyob hauv tshav qaib Noog Hais no rau sawv daws tau saib tau pom dua na. Kuv yuav mus xam phaj thiab kuv yuav muab npawb xov tooj txhua txhua ntawm cov hluas nkauj pub rau nej cov phooj ywg ib tsoom sawv daws tau tiv tam na. Ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na yog, hnub no txwm rau hnub pom pob rau hnub thib peb hnub no yog, tij laug Xub rov qab coj nej tuaj tiv tam cov hluas nkauj na. Ua ntej no kuv pais nug tus tsoog lub kaus loj loj ntawm no seb nws puas kam qhia na. Yog nej tsis kam los peb mam li tiv tam rau lwm tus yom, vim rau qhov tias hluas nkauj tawm tshiab tshiab xwb tsis tau paub tias lawv puas yuav kam qhia npe rau peb na. Hais nyob zoo tus muam, koj puas kam qhia npe tij laug los? Ha? Kab Ci los? Xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Hawj los? Nyob hauv zos no los nyob qhov twg tuaj? Nyob hauv zos no los? Nus Hais los? Puas muaj lej xov tooj thiab lej WhatsApp los yog Facebook siv los? Kuv xav thaij me me rau cov phooj ywg hauv YouTube tau tiv tam koj na. Tsis muaj los? Muaj tus hlub lawm pob? Puas yog? Tsis ua cas, nws muaj tus hlub nws tsis kam qhia na, tab sis kuv thaij me me li no rau nej saib tias hluas nkauj nyob Nus Hais no zoo nkauj li cas na. Tus no nws muaj lab dav siab kawg nkaus na, tus no ib tug hluas nkauj ej tshaj plaws na, ntxim hlub na tus no na. Sab lij na tus no na. Tom no los coob tag zog na. Ntej no kuv yuav mus noog pab pem no yom cov phooj ywg txhua tus yom, saib lawv puas kam qhia rau tij laug thiab na. Kuv kuj tsis paub tias saib lawv puas qhia, kub kub tag zog yom, pom tsis tseeb tsawg na. Aib, nyob zoo tus muam, npe hu li cas puas kam qhia aib los? Aib xav muab tso me ntsis hauv YouTube cov phooj ywg tau tiv tam na. Hais kom ib nyuag ntxov zog seb npe hu li cas los xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Xyooj. Puas muaj lej xov tooj thiab lej WhatsApp tej ntawd los yog Facebook yom, cov phooj ywg nyob hauv YouTube tau tiv tam koj na? Qhia rau kuv me me, rau aib me me seb yom. Los, zoo kawg na, koj ib txwm nyob Nus Hais los nyob kev deb tuaj? Los puas tau muaj tus hlub zoo os? Muaj lawm thiab. Muaj tus hlub tas li na, cov phooj ywg nyob YouTube na yom, cov zoo nkauj no ces nws tsis yog peb li li lawm na. Txawm li cas los kav liam yom, peb tiv tam rau nej tau saib na. Kuv thaij rau ko taw me ntsis yom, qhov no kuv mus nyob sab tod thaij tuaj na, kuv mam mus xam phaj peb tus sab tod yom. Na, ntej no kuv los nyob sab tom no thaij na yom. Kuv yuav mus noog peb tug nyob ua ke ntawm no los yog plaub na, seb nws puas kam qhia na yom, kuv kuj tsis paub tias lawv puas qhia kuv na. Hais, nyob zoo tus muam. Puas kam qhia npe rau aib os? Kam los, npe hu li cas? Ntxhais los, xeem dab tsi na? Xeem Hmoob Thoj, nyob lub zos twg tuaj? Ha? Noom Xav los? Ua deb tas zog na tus no na, puas muaj lej xov tooj thiab lej WhatsApp tej os? Qhia me me rau aib saib yom. Los, hais ib zaug ntxiv saib. Facebook nej sau li cas? Facebook ne koj sau lub npe li cas? Los ua tsaug ntau ntau na. Ua tsaug ntau ntau. Kuv thaij tus tom no na, ntxim hlub heev na, saib na, cov phooj ywg sawv daws yog ncho pa zog lawm xwb, neeg coob dhau lawm. Tus no na ib tug ej tshaj plaws thiab na. Puas kam qhia npe rau tij laug los? Kam los? Npe hu li cas los? Ha? Los xeem dab tsi os? Nyob lub zos twg tuaj na? Mws Fwm los? Ua hluas nkauj Hmoob Mws Fwm na, ntxim hlub na. Ntxim hlub tshaj plaws na, lawv tuaj koom peb nyob Noom Hais na. Lej xov tooj thiab lej WhatsApp puas kam qhia aib os? Tsis muaj puas yog? Tus no tej zaum nws muaj hluas nraug nws tsis kam qhia npawb xov tooj tej rau aib yom. Txawm li cas los kav liam na, tsis ua li cas na, kuv thaij rau nej saib na. Ncho pa zog es muaj ntsis hnoos xwb na cov phooj ywg sawv daws yom. Siab kawg na, ua ntej kuv mus noog tus hnav tsho ntsuab tom no lawm na, mas no. Xab pais di yom, nyob zoo tus muam. Tus tom no los haib kawg nkaus yom. Puas kam qhia npe rau aib os? Lub npe hu li cas na? Malis los? Xeem dab tsi os? Nyob lub zos twg tuaj ne? Mws Fwm los? Hluas nkauj Hmoob Mws Fwm na, tuaj tag nrho rau qhov no na. Qhia npawb xov tooj thiab los yog lej xov tooj lej WhatsApp rau aib me me yom, los yog Facebook tau. Cov phooj ywg nyob hauv YouTube tau tiv tam nej los? Qhia kom yog yog na, lawv thiaj ua laib nej na. Koj txaj muag. Qhia los. Facebook neb sau li cas? Malis yom. Ok, ntau Malis yeej pom koj os. Ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau na. Kuv yuav thaij rau nkawd saib ko taw me me yom, saib nkawd muaj laj dav siab li cas na, ob tug no hluas nkauj xaum Mws Fwm na. Ntxim hlub kawg nkaus na, saib na. Peb sawv daws tiv tam saib hauv YouTube mus na. Ua tsaug ntau ntau. Yog tij laug coj nej mus nrhiav thaij rau tus tshiab yom, tsis ua cas na. Muaj tej tug nws kuj muaj tus hlub zoo lawm, lawv kuj tsis kam qhia lej xov tooj los yog WhatsApp los yog Face rau peb cov phooj ywg sawv daws tiv tam yom. Tab sis tej tug nws tsis muaj hluas nraug nws kuj kam qhia thiab na. Thov txim ntau cov noob xais, kuv yuav thaij me ntsis cov muam no tso hauv YouTube me ntsis na, nej xav li cas na. Ua ntej no kuv yuav mus noog ob peb tug muam nyob ze ze ntawm no na, saib lawv puas kam qhia npe rau aib na. Hais, nyob zoo os. Puas kam qhia npe tij laug ne? Laib los? Npe hu li cas na? Sib xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj nyob lub zos qhov twg tuaj? Nab Hos, xaum Nab Hos, nej saib zoo zoo na, yog cov xaum Nab Hos no. Tsiv tshaj li na, tshaj li tshaj plaws na. No puav leej yog peb cov lam nyob Nab Hos tag nrho na. Koj puas kam qhia lej xov tooj los yog lej WhatsApp los yog Facebook me me rau cov phooj ywg hauv YouTube tau tiv tam na? Tsis muaj xov tooj. Tej zaum nws muaj tus hlub zoo nws tsis kam qhia, yog txawm li cas los kav liam, yog kuv thaij luam luam rau sawv daws tau saib na. Nyob li kws peb tus muam no mas ob tug tom ntej no yog tus ntsab ntsab no mas kuv xam phaj me ntsis lawm na, tab sis kuv yuav coj tus ntsab ntsab cia yom, kuv yuav mus xam phaj tus sab tom no me me na. Thov txim ntau ntau na. Mas no mas, hais, nyob zoo tus muam, puas kam qhia npe rau aib os? Kam los? Qhia npe thiab qhia lej xov tooj, aib yuav muab tso rau cov phooj ywg hauv YouTube tau pab nej tiv tam me me na. Npe hu li cas na? Npib xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Vaj. Lej xov tooj lej WhatsApp puas muaj na? Facebook sau li cas? Npib Vaj no los? Sau li ntawd puas pom koj mas? Pom los? Vaj Askiv los? Muaj tus hlub los tsis tau? Koj ib txwm nyob Nab Hos los koj tuaj kev deb tuaj na? Nyob Phoo Xees los? Ua, hluas nkauj Hmoob Phoo Xees tuaj koom peb nyob hauv Noom Hais no na. Saib na, ntxim hlub tshaj plaws na. Kuv thaij rau hauv lab dav hauv nws ko taw na. Saib zoo na, nws siab muaj lab dav li cas na. Ntxim hlub kawg nkaus na, ua tsaug ntau ntau na, ua tsaug ntau ntau na. Li na, muaj ob peb tug nyob ntawm nraub qaum no thiab na, ces kuv mus noog saib lawv puas kam qhia npe rau peb cov phooj ywg na yog. Sawv daws pab tiv tam na. Yog tias lawv qhia no ces peb tau na. Hais, nyob zoo los tus muam ntxim hlub? Puas kam qhia npe rau aib na? Kam los? Npe hu li cas? Ha? Maiv Neeb xeem dab tsi na? Xeem Yaj los? Nyob lub zos twg tuaj na? Nab Laub. Xaum Nab Laub na, nej saib na, zoo nkauj tiag tiag na. Xaum Nab Laub zoo nkauj tshaj plaws na. Tuaj koom peb nyob Noom Hais no thiab na, nws muaj lab dav siab li qhov nej pom ntawm no na. Tom qab no kuv mus thov nws tus lej xov tooj rau cov phooj ywg sawv daws tau tiv tam yom. Lej xov tooj li cas los? Hais rau ib lwm ntxiv puas tau? Facebook siv rau npe li cas ne? Xaim Yaj los? Laim Yaj los? Nrau Laim Yaj puas pom koj na? Pom tiag tiag los? Muaj tej tug phooj ywg txawv teb chaws los nyob deb qhov twg em no ces yuav tau txais lawv thiab na. Ua tsaug ntau ntau, ua tsaug ntau ntau na, puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau los? Xyoo tshiab no kom muaj tus hlub zoo na. Ua ntej no kuv noog rau tus hnav tsho dawb sab tom no na. Hais, Nyob zoo, nyob zoo, nyob zoo rau tij laug saib. Luag luag saib, luag luag me me saib. Luag kheev luag na, tus no kheev luag tshaj plaws li. Nej saib na. Lub npe hu li cas na los? Ni xeem dab tsi os? Xeem Hmoob Yaj los? Nyob lub zog twg tuaj? Nab Laub thiab. Ib viv ncaus los? Koj yog tus noob los? Koj yog tus wb los? Nej saib ne, tsis ua zoo saib, lawv yog me nyuam ntxaib na, loj ib yam nkaus yom. Ntxim hlub tshaj plaws li na. Liaj xov tooj tej puas muaj? Muaj, qhia me me rau ab yom. Cov phooj ywg nyob hauv YouTube tau tiv tam nej na. Kuv tus lej xov tooj yog 76494290 no. Facebook nej sau li cas? Nkauj Hmoob no xwb los? Pom tej tug phooj ywg tuaj no ces pab txais lawv thiab na. Ua tsaug ntau, ntxim hlub kawg nkaus na, tsis tau muaj tus hlub yom? Kuv thaij rau ko taw na, nws muaj lab dav npaum li cas na. Thov txim ntau ntau, ntxim hlub kawg nkaus na. Ua tsaug na, ua tsaug na. Ib tsoom saib sawv daws na yom, kuv yuav mus thaij ob tug nyob sab nram no saib nws puas kam qhia npe rau peb na. Kuv tsis paub tias lawv puas yuav qhia thiab yom. Ob tug no zoo nkauj tshaj plaws na, zoo nkauj tshaj plaws li na cov phooj ywg na. Hais nyob zoo os los, puas kam qhia npe rau aib os? Mab los? Xeem dab tsi os? Xeem Lis los? Nyob lub zog twg tuaj na? Nkauj Hmoob Xias Khuam los? Tuaj deb tshaj plaws. Xiam ntais hnub no tij laug Hauv Npias ntau zog mob qa lawm, hais lus tsis tshua nkig lawm. Kav liam txawv li cas los xij peem na, puas kam qhia lej xov tooj thiab lej WhatsApp los yog Facebook rau aib os? Tij laug muab tso hauv YouTube cov phooj ywg tiv tam nej na, txhob xav li cas na. Zoo nkauj na, Nkauj Hmoob Xias Khuam na. Saib zoo zoo na, yog kuv thaij me ntsis hauv lab dav rau nej saib na. Ntxim hlub kawg nkaus yom, muaj ib tug twb yog nws muaj tus hlub nws khiav mus ib qho lawm, kav liam txawv li cas los xij peem na. Coob npaum li qhov nej pom ntawm no na. Kuv tsis paub tias kuv yuav thaij tau npaum li cas rau cov phooj ywg hauv YouTube tau tiv tam yom, tab sis txawv li cas los kav liam.